So I dey for tell Nigerians now, I just get some few things wey I wan tell una. Make no be like say we like quarrel pass fight. The election dey come up on the 16th. That's on Saturday wey dey come so. E go good make we try vote Atiku, Buhari and all these old men out. You no get? Because these guys, dem no like Nigeria. Because if you really like your country, like this no work now. So I dey encourage all Nigerians, vote for Sowore, AAC, take it back, action. No need all this Buhari. No be say he na guy, but he don old. You no understand? Make he try pension, do other things. Because no be say we no need all this kind of people. Be say you go enter office every day, you go dey sick. You no get? So remember to vote on the 16th. Vote for Sowore, AAC, take it back, action. Timber dey for Sapele o, Nigeria go survive.